Este domingo 13 de enero en Urna de Cristal TV, el balance de gobierno frente a la reparación de víctimas y restitución de tierras y las metas para el 2013. Participe con sus preguntas a través de las líneas gratuitas nacionales 018 11 19 45, 018 11 19 46 y en Bogotá al 220 1808. También a través del www.urnadecristal.gov.co, a través de Facebook en Urna de Cristal o en Twitter en @urnacristalgo. Recuerde, este domingo 8 de la noche por el canal institucional.